Hola, hoy me pidieron que les prepare un ejercicio o algún ejercicio para relajar la mandíbula porque de apretar los dientes andan con dolor en la mandíbula. Vamos a hacer algunos sencillitos para que los puedan repetir en casa. Sería lo ideal que los hagan un par de veces por día o aunque sea cuando se van a acostar. Voy a tomarme unos minutitos en un lugar donde pueda estar cómodo, tranquilo, sin ser molestado. Me puedo sentar en una silla o puedo acostarme como esté más cómodo y vamos a cerrar los ojos, a empezar a respirar lento y profundo como si oliéramos el perfume de una flor y vamos a imaginar que dentro de nuestra boca tenemos un bocado muy grande, y ese bocado lo vamos a masticar como si lo lleváramos dando vueltas por la boca para un lado y para el otro 10 veces con la boca cerrada. El bocado es muy grande y la boca no se puede abrir. Bueno, voy a masticar 10 veces. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 y 10. Muy bien. Bueno, ahora vamos a abrir la boca lo máximo que podamos y de lo más que pueda abrir la boca voy a pasar a ponerla en pico. O sea que voy a hacer, ¿sí? Yo los voy guiando, vamos juntos, vamos a hacer 10. Abro la boca, 1, pico, 1. Abro la boca, 2, pico, 2. Abro la boca, 3, pico, 3. Abro, 4, cierro, 4. Abro, 5, punta, 5. Abro, 6, punta, 6. Seguimos, 7, 7. 8, 8. 9, 9. 10, 10. Muy bien. Voy a agarrar con mis dedos, voy a poner los dedos, apoyarlos en el medio de la frente. Y voy a apretar mi frente como si quisiera que los dedos pudieran entrar dentro de la cabeza. Ahí aprieto y estiro hacia la sien. Y en la sien voy a hacer un circulito. Otra vez vuelvo a la frente, estiro hacia la sien y en la sien voy a hacer un circulito. Vamos a hacer 5, quedan 3. A la frente, estiro, a la sien, 4. A la frente, estiro, a la sien, 5. Ustedes después si quieren hacen más. Después de la sien voy a bajar como dibujando letras E por todo el lateral de la cara. Por todo el lateral, por acá, haciendo letras E, circulitos, masajeo, masajeo, masajeo desde la sien hasta la unión de los maxilares. Y vuelvo arriba, hago circulitos, los voy cambiando de lugar, donde me va doliendo aprieto un poquito más, hasta el maxilar. Ahí hago bastantes veces. Y lo voy a traer más adelante, a la cara. Ahora voy a apoyar el pulgar atrás de la oreja, los 2 pulgares. Y voy a inspirar y cuando saco el aire aprieto y deslizo el pulgar desde atrás de la oreja hasta el medio de la pera. Como si quisiera arrastrar todo desde atrás de la oreja y sacarlo por la pera. A veces da tos o mucho dolor, así que tengan cuidado. Voy a apretar detrás de la oreja y estiro sacando el aire. Y uno más, así vamos a hacer 10, 2, 3, aprieten bien la unión atrás, sigan bien la forma del maxilar, otra vez,
el último, 10. Muy bien. Ahora voy a apoyar el índice ahí en la unión del maxilar. Y desde la oreja, desde donde nace la oreja hasta la unión del maxilar, lo mismo, voy a arrastrar desde la oreja, el índice o el pulgar, lo que sea más fácil. Por ahí es más fácil para algunos apoyar desde la oreja y estirar de la oreja al maxilar, ¿sí? Primero desde la oreja al maxilar, al nacimiento del maxilar. Ahí vamos a hacer 10, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. Ahora voy a apoyar, voy a arrastrar, en vez de por debajo, por el borde del maxilar. Así que apoyo ahí donde nace, donde se unen los dos, el maxilar superior y el inferior, y ahí arrastro hacia adelante y otra vez. Puedo subir desde la oreja si lo necesito. 8, 9 y 10. Es muy probable que ya para esta altura me duela la cara o me duelan los hombros y el cuello, porque se va aflojando y van empezando a aparecer otras contracturas. Vamos a apoyar los dedos en la cara y vamos a ir como caminando con los dedos por nuestra cara, como tratando de subir por la nariz. Muchas veces duele acá. Si necesito hago un masaje también circular. Después voy a poner los brazos al costado del cuerpo, arriba de las rodillas o al costado del cuerpo, como sea cómodo. La idea es que podamos abrir el pecho, por ahí si apoyamos las manos a los costados, bien apoyando las yemas de los dedos, puedo abrir el pecho, dejar el pecho bien abierto, los hombros los puedo poner hacia atrás, y ahí voy a inspirar al frente y saco el aire y me miro hacia la derecha, lo más que pueda. Inspiro al frente, miro hacia la izquierda. Inspiro al frente, a la derecha saco el aire. Inspiro al frente, a la izquierda. Aflojo. Vamos a hacer círculos con los hombros hacia atrás. Y hacia adelante. Vamos a hacer semicírculos rozando el pecho. Círculo entero sin que la cabeza cuelgue hacia atrás, a un lado. Y para el otro. ¿Qué me importa? ¿Qué me importa? ¿Qué me importa? Bueno, espero que les sirva, que lo hagan. Cuéntenme cómo les fue, traten de hacerlo todas las noches.
van a ver que el dolor va a mejorar. Bueno, nos vemos en la próxima. Namaste, que estén bien.